Astaghfirullahalazim. Uhaikum bitahiyatil Islam, tahiyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Summa alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hatta idza futiha ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun wa qatarabal wa'dul haqq fa idza hiya shakhisatun absarul ladzina kafaru ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadza bal kunna zalimin. Demikianlah keadaan mereka hingga apabila terbuka akan tembok yang menyekat Ya'juj dan Ma'juj, serta mereka menurut turun dari tiap-tiap tempat yang tinggi, dan hampirlah datangnya janji hari kiamat yang benar. Maka dengan serta-merta pandangan mata orang-orang yang kufur, ingkar, tabliak, yakni sambil berkata dengan cemas, aduhai celakanya kami, sesungguhnya kami telah tinggal dalam keadaan yang melalaikan daripada memikirkan perkara ini. Bahkan kami telah menjadi orang-orang yang menginyai diri sendiri. Surah Al-Anbiya ayat 96-97. Sadaqallahul azim. Yang dihormati pengurusi Masjid Al-Hikmah serta ahli jawatan kuasa, Tuan Imam, Tuan Bilal, para pimpinan masyarakat, tuan-tuan haji, puan-puan hajjah, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah taala dengan segala limpahan kurniaan nikmat yang seluas-luasnya Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Diberikan kita kesempatan dan ruang masa untuk bertamu di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengimarahkannya. Dapat sama-sama kita menyempurnakan solat fardu maghrib berjemaah, dan seterusnya Allah Ta'ala berikan kepada kita nikmat untuk duduk seketika dalam keadaan niat i'tikaf. Nawaitu i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Di samping kita duduk dalam majlis ilmu yang disifatkan oleh baginda beradanya kita di raudhatan min riyadil jannah. Baiklah, kita menyambung perbahasan hadis akhir zaman kita. Masih lagi kita memperbincangkan tajuk mengapa dunia Islam menjadi sasaran pemusnahan. Menerusi hadis ini, kita sampai ke poin penting berkaitan tentang tanda kiamat besar, merujuk kepada huruf Ya'juj wa Ma'juj yang merupakan tanda kedua terakhir sebelum Allah Ta'ala hancurkan muka bumi ini. Sebagaimana yang kita sedia maklum, antara susur galur ataupun turutan kiamat besar itu berlaku bermula dengan berlakunya peperangan yang dinamakan Malhamatul Kubra.
Pemimpin tentera umat Islam pada ketika itu Imam Mahdi, yang akan berdepan dengan negara-negara kufar yang bergabung, yang disebutkan dalam hadis ada samanin malahim, ada 80 bendera. Dan setelah mana selesai peperangan tersebut, maka Allah Ta'ala takdirkan dilepaskan satu makhluk yang membawa fitnah yang cukup besar yang disebutkan Ad-Dajjal. Ini antara zaman yang ditakuti oleh para nabi. Bahkan setiap nabi ini sentiasa mengingatkan ke atas kaumnya tentang betapa dahsyatnya zaman fitnah Dajjal ini. Itu sebab ketika mana Nabi ceritakan tentang keberuntungan kita ini menjadi umat Nabi di akhir zaman, dalam masa yang sama Nabi ceritakan tentang dua perkara buruk yang akan menimpa ke atas umat aku yang merupakan umat akhir zaman. Yang pertama, kata Nabi, umat akulah yang akan melalui satu zaman sezaman dengan Dajjal yang digeruni. Tak berlaku kepada umat Nabi-Nabi yang lain. Umat aku yang akan merasai hidup sezaman dengan Dajjal. Itu sebab terkadang kita merasakan orang-orang yang telah pergi daripada kita, sahabat kita ke saudara mara kita yang dah pergi dulu, sebenarnya mereka ini beruntung. Untung pasal apa? Iman mereka ini terpelihara. Maka kita yang ada ni takut-takut panjang umur kita ni sampai ke zaman Dajjal, satu fitnah yang cukup dahsyat. Kerana peranan besar Dajjal ini, round satu dunia Allah Ta'ala berikan kepadanya kekuatan dalam tempoh 40 hari, tak lain dan tidak bukan target utamanya untuk tanggalkan iman orang-orang Islam sampai ke tahap iman sebesar zarah ditanggalkan. Nak pastikan umat Islam ini akan masuk ke dalam neraka selama-lamanya. Itu sebab kita bersiap sedia. Takut-takut panjang umur kita sampai di zaman Dajjal. Apakah benteng yang perlu kita ada untuk berdepan dengan fitnah ini? Tak lain dan tidak bukan kita beramal dengan surah Al-Kahfi. Bukan tiap-tiap hari tuan-tuan, seminggu sekali. Jangan miss, jangan tinggal. Busy macam mana sekalipun, jangan tinggal setiap malam Jumaat ataupun hari Jumaat baca surah Kahfi ayat 1 hingga 110. Jangan tinggal untuk kita dan anak-anak kita. Ini adalah satu bentuk benteng iman sekiranya kita berdepan dengan zaman Dajjal. Dan juga kita jadikan rutin harian untuk membaca tiap-tiap hari 10 ayat yang pertama dalam surah Kahfi dan 10 ayat yang terakhir dalam surah Kahfi pun jangan kita tinggalkan walaupun kita sibuk macam mana sekalipun. Dan sebaiknya 10 ayat yang pertama kita hafaz, sebagaimana yang disabdakan oleh baginda, man hafizah min awal suratul Kahfi usimalahu minad Dajjal. Barang siapa di kalangan umat aku yang dapat menghafaz 10 ayat pertama dalam surah Kahfi, maka akan terelak daripada fitnah Ad-Dajjal. Kalau tak mampu hafal, kita baca. Ini antara satu bentuk benteng iman kita berdepan dengan fitnah-fitnah yang melanda sebelum munculnya Dajjal, apatah lagi kemuncak munculnya Dajjal. Itu berita buruk yang Nabi sebutkan kepada sahabat, apa yang akan berlaku ke atas umat aku, umat akhir zaman. Peristiwa kedua yang Nabi sebutkan, iaitu umat akulah yang akan merasai hari penghancuran, hari kiamat, yang mana umat Nabi lain tak akan merasai kecuali umat aku. Cuma yang akan merasai tanda merasai hari kiamat di kalangan penghuni-penghuni neraka, di kalangan orang-orang kafir, orang-orang fasik, orang-orang munafik yang akan mengalami suasana kiamat. Maka orang-orang beriman, walaupun mereka ini mempunyai iman sebesar zarah sekalipun, mereka ditakdirkan mati. Allah Ta'ala akan datangkan satu angin sejuk daripada Yaman. Angin itu terkena ke atas orang Islam.
Walaupun mereka ada iman sebesar zarah sekalipun, asbab dia akan mati, maka yang berbaki di kalangan orang-orang kafir, fasik dan munafik. Ini dua berita buruk. Baiklah, kita kaitkan perbahasan hadis kita dengan ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi. Kita merujuk kepada yang lepas, kita telah pun bahaskan daripada ayat 83 hingga ayat yang ke-91. Pada malam ini kita akan bahaskan pada ayat yang ke-92, merujuk kepada pengembaraan dakwah Zulkarnain. Dalam penafsiran surah Kahfi ini saya merujuk pada kitab Tafsir Al-Kahfi Tafsir surah Al-Kahfi karangan Haji Abdul Hadi Awang. Saya nampak dia punya penyusunan isi dia cukup mantap lah, insya-Allah. Baiklah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Thumma asba'a sababa. Kemudian Zulkarnain meneruskan perjalanan dakwahnya sebagaimana yang kita sebutkan pada pertemuan yang lepas. Dakwah Zulkarnain ini, Ibnu Abbas mengatakan memakan masa 500 tahun perjalanan. Maknanya lama dah. Daripada barat sampai ke timur memakan masa 500 tahun perjalanan. Maknanya tak ada negara, tak ada negeri, tak ada bandar, tak ada desa, tak ada kampung yang dilalui, yang disinggahi oleh Zulkarnain dan tentera-tenteranya, kecuali dia akan dakwah ke atas setiap penduduk tentang Islam. Cuma sebelum itu dia akan taslihkan apa jua kekurangan tempat yang disinggah, dia akan taslihkan. Ada yang satu kaum bertamadun, ada yang langsung tak bertamadun, sampai tahap pakaian pun tak ada, rumah pun tak ada. Maka datangnya Zulkarnain bersama dengan tenaga pakar, bina kehidupan mereka, akhirnya berjaya dan tawarkan Islam. Daripada barat sampai ke timur. Bila sampai ke timur, selesai dakwah tuan-tuan, selesai. Maka ketika mana nak pulang semula ke barat, selesai, disebutkan Zulkarnain ini tak lalu di laluan yang sama, laluan yang telah dilalui. Dilalu di laluan lain. Di laluan lainlah dia menemukan satu suasana tempat yang berbukit burkau dan bergunung ganang. Berbukit burkau dan bergunung ganang. Hari ini kalau kita perlihatkan tempat-tempat tersebut, kebanyakan negara-negara yang ujungnya ada tan, negara yang bergunung ganang. Itu sebab kalau kita lihat negara yang ujungnya ada tan, kebanyakannya Islam. Contohnya Afghanistan, Pakistan, Turkmenistan, Tajikistan, Azerbaijan, Daristan dan banyak lagi, termasuk Kelantan. Kelantan tak termasuk, itu kebetulan je lah. Tapi Kelantan pun antara negeri yang kuat daripada sudut Islam. Itu sebab bila kita tanya dengan orang-orang yang bukan Islam yang berada di Kelantan, yang mana ada di antara yang bukan Islam mengatakan mana-mana kumpulan yang membawa Islam ini ekstrim, mereka tak menjaga hak orang-orang yang bukan Islam. Lihat apa yang berlaku di Kelantan. Bagaimana orang-orang yang bukan Islam mereka rasa aman di bawah pemerintahan orang-orang Islam di sana. Ada terganggu? Tak. Bahkan antara mereka boleh nak berarak dengan agama mereka, bahkan di situ antara patung yang paling terbesar. Tetapi antara tohmahan yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam yang nak memburuk-burukkan Islam, kononnya orang-orang Islam ini memperlakukan, memecah belahkan keharmonian perpaduan. Itu antara niat jahatlah. Baiklah, itu sebab kebanyakan lalu di kawasan berbukit bukau, bergunung ganang, memperlihatkan negara-negara itu yang ujungnya ada tan, kebanyakan negara-negara Islam. Hari ini mereka dihimpit dan sebagainya. Dan akhirnya sampailah Zulkarnain di satu tempat yang menemukan ada dua gunung yang paling tinggi sekali, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala,
hatta idza balagha bainas saddain, sehingga mana Zulkarnain bersama dengan tenteranya berhenti di satu tempat antara dua gunung yang paling tinggi daripada gunung-gunung yang ada. Yang mana antara dua gunung yang tinggi, di celah-celahnya tu ada satu ruang, ada ruang. Di situ dah dia menemukan ada satu kaumnya berada di depan. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wajada min dunihi ma qauma, yang mana dia menemukan di antaranya itu satu kaum. Kaum apakah itu, tuan-tuan? Maknanya kaum itu berada di depan daripada ruang yang ada, dia menemukan satu kaum. Dan diperlihatkan seolah-olah kaum itu menanti-nanti kedatangan Zulkarnain. Bila sampai dia mengalu-alukan kedatangan Zulkarnain dan tentera-tenteranya, seolah-olah ada benda yang dia nak minta bantuan. Maka bila Zulkarnain berdakwah ke atas mereka, dia ini ada satu kaum yang bertamadun, punya sistem kehidupan yang paling terbaik lah. Mereka antara penduduk yang ada kemahiran daripada sudut kemahiran menggali, membina, menternak, bertani dan sebagainya semua. Mereka tak ada masalah tentang sistem kehidupan. Bahkan bila Zulkarnain sampai, mereka ini mengalu-alukan kedatangan Zulkarnain dan menerima dakwah yang disampaikan oleh Zulkarnain. Cuma masalah besar yang dihadapi oleh Zulkarnain dan tentera-tenteranya, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, la yakaduna yafqahuna qawla. Cuma apabila mereka bertutur, mereka bercakap, bahasa yang mereka gunakan tak dapat difahami. Sedangkan sebelum ini tempat yang banyak disinggahi oleh Zulkarnain tak ada masalah tentang bahasa. Cuma mereka masalah dalam sistem kehidupan, ketamadunan. Tetapi bila berdepan dengan kaum ini, satu masalah besar yang berlaku tak dapat difahami akan bahasanya. Maka bersama dengan Zulkarnain disebutkan ada 70 pakar bahasa yang menguasai bahasa dunia, cuba mengkaji dan meneliti akan bahasa-bahasa yang disebutkan. Akhirnya mereka dapat menguasai. Antara pandangan mengatakan itulah bahasa yang digunakan, antara pandangan itulah bahasa Cina. Bahasa Cina, penduduk Cina. Itu sebab kalau kita menelusuri akan hadis Nabi, yang Nabi sebutkan, utlubu ilma walau fi sin, tuntutlah ilmu walaupun sampai ke negara Cina. Cina yang dimaksudkan oleh Nabi ini bukan Cina sekarang. Cina sekarang ini adalah spesies Ya'juj dan Ma'juj di kalangan Mongol dengan Tatar. Cina yang dimaksudkan oleh Nabi adalah satu ketika dulu Cina yang beriman, antaranya Turkistan. Mereka beriman menerima dakwah yang disampaikan oleh Zulkarnain. Bukan Cina sekarang. Kalau Cina sekarang kita memperlihatkan kejahatan mereka, tuan-tuan, sebiji macam Ya'juj dan Ma'juj. Baru-baru ini bagaimana kejahatan Cina komunis baru-baru ini dalam keadaan dunia ini disibukkan dengan COVID-19. Disebutkan negara Cina membakar 16,000 masjid-masjid orang Islam di sana. Masya Allah. Itu antara saki baki kaum yang diketemukan oleh Zulkarnain, disebutkan pandangan antaranya bangsa Uyghur, Jiangsu dan sebagainya. Ini bangki, dan hari ini mereka masih lagi diperlakukan oleh spesies Ya'juj dan Ma'juj. Walaupun mereka ini bukan Ya'juj dan Ma'juj sebenar, mereka adalah merupakan spesies antara dia punya keturunan lah. Itu sebab yang pernah kita sebutkan, antara sahabat yang pernah sampai ke negara Cina adalah Sayyidina Osman Al-Affan. Atas urusan apa Sayyidina Osman Al-Affan sampai ke negara Cina? Tak lain dan tidak bukan nak mendapatkan kertas. Untuk apa digunakan kertas? Kertas ini untuk digunakan nak dibukukan Al-Quran. Kerana di zaman pemerintahan Sayyidina Osman Al-Affan waktu itu, ramai di kalangan para sahabat yang hufaz pada hari hufaz ni, mereka ini syahid. Maka bimbang, takut-takut Al-Quran itu terputus.
Akhirnya di zaman Sayyidina Osman Al-Affan menetapkan dah tiba masanya untuk menulis dan membukukan Al-Quran. Itu sebab Sayyidina Osman sampai ke sana untuk nak mendapatkan bahan-bahan kertas untuk dibukukan. Masya Allah. Waktu itu bertemu dengan orang-orang Cina yang beriman, yang hari ini mereka masih ada berbaki antaranya bangsa Uyghur dan sebagainya. Allah. Baiklah, apabila setelah mana difahami akan bahasa-bahasa mereka, maka apa yang mereka luahkan menerusi ayat yang ke-94, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan dalam firman. Saya minum seketika lah, sebab tengah hangat lagi ni. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, qalu, mereka itu merujuk kepada kaum tadi. Mereka berkata setelah mana Zulkarnain dapat memahami akan bahasa mereka, ya Zulkarnain, wahai Zulkarnain, inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard. Mereka ni tak ada masalah tentang kehidupan, ekonomi, segala-galanya tak ada masalah, tak sebagaimana kaum-kaum yang sebelum ini. Apa yang masalah besar yang dihadapi oleh mereka? Mereka mengatakan inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard. Sesungguhnya ada dua bangsa, ada dua suku kaum yang disebutkan Ya'juj wa Ma'juj. Di mana mereka tinggal, tuan-tuan? Dua gunung yang tinggi, tengah-tengahnya ada belahan. Kaum yang baik duduk di sini, yang disebutkan Ya'juj dan Ma'juj ni berada masuk dalam sikit, dan melorong sikit. Di dalam tu ada laluan. Maknanya di dalam laluan kecil itunya ada bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Setiap kali dia keluar, dia akan memerangi kaum yang baik ini. Yang disebutkan mereka akan mengakukan mufsidun, kejahatan. Itu sebab beza Ya'juj dan Ma'juj ni dengan Dajjal. Dajjal ni dia tak bunuh orang. Dia tak bunuh orang. Cuma Dajjal ni fitnahnya ditanggalkan iman. Tetapi Ya'juj dan Ma'juj ni, Masya Allah, kejahatan yang amat sangat. Itu sebab disebutkan setelah mana Nabi Allah Ta'ala Isa dapat membunuh Dajjal, orang-orang beriman merasa lega dengan kematian Dajjal. Hilang bentuk fitnah, ancaman akidah hilang. Namun Allah Ta'ala khabarkan kepada Nabi Allah Ta'ala Isa, wahai Isa, belum rasa lega lagi lah. Sebentar lagi aku akan lepaskan makhluk aku yang lebih dahsyat daripada sudut al-mufsidun, kejahatan yang teramat sangat. Disebutkan kalau dia menemukan bangsa lain, manusia selain dia, dia akan bunuh. Sampai tahap disebutkan yang ayat first kita baca, orang kafir, orang-orang jahat, orang-orang kafir ni cuba nak berjinak-jinak dengan mereka. Kononnya macam nak jadi geng mereka, dengan mereka pun kena bunuh sekali. Kalau Dajjal ni lain. Orang-orang jahat, orang-orang syirik ni, mereka dekat dengan Dajjal, makin jadi pengikut, makin dia alu-alukan Dajjal. Tetapi orang-orang kafir, orang-orang jahat yang cuba mendekati, konon-kononnya mereka tak terancam, rupanya kena bunuh sekali. Punya dahsyat bangsa ini yang disebutkan Ya'juj wa Ma'juj. Allah Ta'ala habarkan kepada Nabi Allah Ta'ala Isa, ya Isa, haris ibadi ila tur. Wahai Isa, engkau selamatkan diri engkau dan orang-orang beriman. Mudah-mudahan kita lah, tuan-tuan, kita terelak daripada godaan Dajjal. Allah Ta'ala perintahkan suruh naik ke atas bukit Tur ataupun gunung Tur. Di mana? Di Palestin. Kenapa naik ke atas kemuncak? Kerana disebutkan Ya'juj dan Ma'juj ni tak mampu untuk mendaki. Sebab kalau dia mampu untuk mendaki, dah lama dia akan daki walaupun Zulkarnain bina tembok tinggi. Maka mana-mana manusia yang tak dapat bersama dengan Nabi Allah Ta'ala Isa habis dibunuh, diratah, dimakan. Sampai tahap disebutkan dimakan orang, dimakan binatang-binatang berbisa, semua dimakan kejahatan.
Itu sebab bila kaum ini menyebutkan, bila dia sampai ke perkampungan mereka, 4 asas kejahatan yang mereka buat, mereka akan rompak harta-harta kami, mereka akan bunuh, mereka akan bakar rumah-rumah kami. Tengok, Cina hari ini dibakar masjid-masjid orang Islam. Ini antara sedikit watak. Mereka akan rogol wanita-wanita kami, dan mereka akan bunuh bila berdepan dengan kami. Dahsyat. Itu sebab disebutkan oleh Nabi, Ya'juj dan Ma'juj ni dia akan tahu dia akan mati setelah mana dia ini mempunyai 1000 orang anak. Masya Allah. Itu sebab bila Allah Ta'ala perintahkan kepada Nabi Allah Ta'ala, Adam, ya Adam, ib'as ba'san nas, engkau himpunkan di kalangan golongan kaum-kaum manusia ini, mana di antara mereka ni yang ahli syurga, mana di antara mereka yang ahli neraka. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Allah Ta'ala Adam ini siap-siap untuk asingkan mana penduduk neraka dan mana penduduk syurga. Bagaimana Nabi Allah Ta'ala Adam AS ini asingkan? Dalam bentuk dikumpulkan 1000. Daripada 1000 kelompok 1000 yang ada, hanya satu saja yang layak untuk ditempatkan ke dalam syurga daripada 1000. Masya Allah. Bila sahabat mendengar tentang itu, sahabat tertunduk dan menangis nak menunjukkan betapa ramainya masuk neraka. Terduduk sahabat. Akhirnya Nabi sebutkan, kebanyakan mereka yang ramai itu adalah di kalangan bangsa Ya'juj wa Ma'juj. Barulah lega, tuan-tuan. Itu sebab kalau kita lihat Ya'juj dan Ma'juj ini disebutkan dia bukan bahasa Arab, dia gunakan bahasa Ibrani. Ya'juj membawa maksud ya, Asia, Juj, bangsa. Wa tu baru bahasa Arab dicampurkan. Ma'juj, bangsa yang berkuda. Ketika mana Nabi bermimpi, Nabi diperlihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala antara raut muka Ya'juj dan Ma'juj. Dia ini tak tinggi dan tak rendah. Dia manusia sebagaimana kita. Dia berambut kerinting, matanya kecil, hidungnya pesek, dan raut wajahnya Nabi sebutkan kabinjanil matraqah, seperti perisai-perisai. Mukanya lepeh. Mungkin tempat kita ni kita tak menemukan orang yang jenis muka lepeh. Kalau kita kan kepala bulat, lonjong, bujur siri, kan. Tapi kalau kita berada di Rusia ataupun China, tuan-tuan, terkadang kita tengok, pelik mukanya macam lepeh, macam jam cembung gitu, mukanya lepeh, kemerah-merahan. Itu antara muka Ya'juj dan Ma'juj. Tetapi dia punya ganas cukup dahsyat. Satu riwayat mengatakan Ya'juj dan Ma'juj ini daripada keturunan Nabi Allah Ta'ala Nuh AS. Yang kita sudah maklum, Nabi Allah Ta'ala Nuh ni ada mempunyai 4 orang anak. Anak pertama namanya Yafis, anak kedua namanya Sam, anak ketiga namanya Ham, anak keempat namanya Kan'an. Daripada keempat-empat orang anak, siapa yang tak ikut, yang akhirnya dia kafir, mati kafir, yang bernama Kan'an. Yang mana Kan'an mati ketika mana banjir besar. Ketika mana Nabi Allah Ta'ala Nuh nak selamatkan, ya bunaya irkab ma'ana, naik bersama dengan kami. Tetapi anak yang kufur itu dia enggan. Dia kata, aku boleh naik ke atas bukit tu, aku boleh menyelamatkan diri. Akhirnya dia mati dengan isteri Nabi Allah Nuh sekali. Maka setelah mana banjir besar selesai, maka berbagi 3 orang anaknya. Dan disebutkan ketiga-tiga orang anaknya terus mengembaralah, membina kehidupan. Yang disebutkan Yafis pergi ke arah Eropah, membentuk negara-negara Eropah termasuk Turki di sana, ke arah utara. Maka manakala anak yang bernama Sam menuju ke tempat yang terbinanya negara-negara Arab, antaranya bumi Syam. Manakala Ham pergi ke satu tempat yang akhirnya terbina negara-negara yang berkulit hitam, antaranya Afrika. Antara ketiga ini mana yang daripada bangsa Ya'juj dan Ma'juj disebutkan Yafis. Yafis punya anak bernama Magog. Daripada Magog inilah melahirkan keturunan-keturunan Ya'juj wa Ma'juj. Pukul berapa sekarang? Sekarang ada 3 minit lagi.
kat sini masih ikut SOP lagi kan. Masjid terkenal ni kena ikut jugalah. Kita tak tahu antara kita ni pegawai polis ke, KMM ke. Jadi insyaAllah kita teruskan sikit. Sebenarnya panjang lebar kita nak saya mengejar masa ni. Kita bimbang ni juga kalau tak ikut SOP ni, pakai lepas je takut. Area Selangor, Putrajaya, wilayah dah tak ada kuliah. Kuliah tak ada. Kawan-kawan kat sana termenung lah. Sahabat saya Ustaz Haryanto pun kuliah tak ada, tak boleh. Solat berjemaah pun macam kita dulu kan, 4 imam, 4 bilal tu. Mudah-mudahan kita kat Johor ni janganlah, Masya Allah, yang kena kat sini nampak SOP okey. Biasa yang tak SOP yang tak okey, jenis surau-surau yang ceruk-ceruk kampung ni, pakcik-pakcik masih duduk rapat-rapat lagi. Yang ni okey ke? Tapi yang paling, antara masjid yang paling menjaga SOP tuan-tuan, SOP-nya ketat gila lah, Masjid Hikmah Parit Qadihu. Semayang ni, pengusi tengok siapa yang tak pakai topeng, tak tutup semayang, kena tutup ni. Saya terbuka, Ustaz tutup, saya tengok semayang. Oh, punya jaga SOP. Kat sini okey lagi kan. Memang terbaik lah pada saya jaga SOP. Semua jemaah tengok macam betul-betul, macam skema betul lah, betul jaga. Senang kata kalau tak ada ni, wah, payah juga. Baiklah. Jadi daripada keturunan Yafis, itu sebab disebutkan Magog keturunan Ya'juj dan Ma'juj. Itu sebab daripada keturunan inilah mereka membina satu empire ni yang dinamakan Empire Khazar. Sedikit kita ni Empire Khazar. Daripada Empire Khazar inilah mereka, antara mereka ni pergilah ke tempat negara sana, membina kehidupan. Kejahatan tu bercambah. Antaranya, rantingnya adalah Zionis. Rantingnya antara Zionis tu sebab kezaliman Zionis ni adalah daripada keturunan Ya'juj dan Ma'juj. Persoalan yang kita nak perbincangkan, siapakah itu Zionis? Yahudi. Adakah Yahudi Zionis ini termasuk antara Bani Israel? Bani Israel ni anak-anak Nabi Allah Ta'ala Ya'qub yang ada 12 orang. Yang pernah kita perbincangkan, anaknya kan antara yang anak yang melahirkan keturunan Nabi bernama Levi. Daripada Levi lah lahirnya Nabi Allah Ta'ala Musa, Nabi Allah Ta'ala Harun. Dan ada satu lagi anaknya namanya Yahuza. Daripada Yahuza lah lahirnya Nabi Allah Ta'ala Sulaiman, Nabi Allah Ta'ala Daud. Daripada Bunyamin lahir Yusha dan sebagainya. Dia ada 12 orang anak daripada 4 orang isteri yang pernah kita bincangkan. 12. Jadi ada 12 orang anak. Adakah Zionis, Yahudi Zionis ini termasuk dalam ranting 12 ni? Ini kita akan bincangkan pada pertemuan akan datang, insya-Allah ya. Tuan-tuan, adakah dia termasuk? Siapakah Bani Israel tu? Kita akan bahaskan pada pertemuan akan datang. Mudah-mudahan kita diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Macam pindik berbenur lah Itu pun saya duduk laju. Tak apalah, insya-Allah. Paling tidak pun kita dapat sedikit ilmu, perkongsian. Paling tidak pun seronoknya kita membaca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, kita baca dalam keadaan tadabbur. Itu yang penting. Mungkin selama ini kita baca laju je. Sekali-sekala cuba kita baca summa asba'a sababa, kita membayangkan apa yang kita belajar. Itu namanya tadabbur, baru seronok. Itu sebab kalau Pak Imam Mekah ketika mana mereka baca, mereka sempat tadabbur tu sebab mereka menangis, sebab faham. Itu sebab terkadang kalau saya nak huraikan satu ayat tu panjang, saya terpaksa kaitkan sana, kaitkan sini supaya kita hadam cukup-cukup, insya-Allah. InsyaAllah nanti kita bertemu pada pertemuan akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir bi kitabika basarina wa ashrah bihi sadrina wasta'mil bihi badanina wa atlik bihi lisanina wa qawwi bihi jananina wa asra' bihi fahmina wa qawwi bihi azmina bihawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.